gdzieś w dolinie. Za lasem i za rzeką stoi dziewczę. Ubrało się na czerwono. Czeka na księcia. Książę pływa. Dziewczę okaleczone smutkami. Jednak książę nie słucha i dalej się zabawia w Kubryku. Dziewczę nie widzi księcia. Książę jej nie słucha. Książę spotyka Ziemka, jego kolegę. Ziemek zauważa księżniczkę w głębi lasu. Księżniczka jest oczarowana śpiewem ptaków. Ziemek nagle zauważa piękne oczy księżniczki. Natychmiast zakochuje się. Książę zauważa podejrzany wzrok Ziemka. Ziemek podchodzi nieśmiale do księżniczki i nagle zaczyna do niej mówić. Księżniczka odwraca swoją głowę i widzi Ziemka. Ziemek uświadomił sobie, że nie jest godzien serca księżniczki. Księżniczka postanawia wyzbyć się majestatu i paść przed Ziemkiem. Ziemek oczarowany urokiem księżniczki nie może nawet nic powiedzieć. Księciu narasta zazdrość. Książę postanawia podejść do księżniczki i Ziemka. Ziemek widzi swojego dawnego kolegę i nie może uwierzyć, że spotkali się właśnie przy księżniczce. Książę postanawia odejść.
Ziemek umawia się z księżniczką na jutro. Na godzinę 9:00. Nazajutrz przy Modrej Skale jest księżniczka. Czeka na swojego oblubieńca. Przychodzi ziemek. Padają sobie w objęcia. Zaczynają się migotać. Wtedy ziemek zauważa, że księżniczka to tak naprawdę książę przebrany za księżniczkę. Postanawia zabić księżniczkę. Ziemek uświadamia sobie, że zabijanie to czysta przyjemność. Pakuje swoje toboły i zabiera się z powrotem do Kubryka. Spotkając księżniczkę, znów oczarowuje się jej pięknem. Jednak w dalszym ciągu odczuwa chęć mordowania. Ziemek i księżniczka padają sobie w objęcia. Przypomina sobie, że w kieszeni ma nóż. Zaczyna go powoli wyjmować. Jednak wydaje mu się, że miłość do księżniczki zwycięża wszelkie niedostatki. Sobą, co sprawia mu większą przyjemność. Postanawia zabić biedną księżniczkę. Wydaje z siebie ostatnie tchnienie. Ziemek przypomina sobie o namiętności księżniczki i odczuwa za nią tęsknotę. Thank you.
uświadamia sobie, że popełnił ogromny błąd. Odczuwając niewiarygodną tęsknotę za swoją euterpę, postanawia odebrać sobie życie. Thank you.